ʻIa, ʻaore paʻi ʻere, mea nā hea te reira, e faʻaʻarapu vau. Ha? Mea nei faʻaʻarapu. E puaʻa, pure fafā, e aha atu e puaʻa chou, teie ia, puaʻa chou. Ai, ʻaita e ʻuru. ʻAe, tē vai faʻahia ia ra tomato tāmuta, nō te mea tei ʻō atu tomato tāmuta rā i ʻō i muri mai iāʻu. ʻAore paʻi, nāna i faʻanehenehe tā mātou māʻa. Poʻipoʻi roa mātou i te huaʻai i tā mātou uhi māʻa. ʻAe, nā ʻō ra ïa vau ē te vāhi e au roa atu te māʻa Tahiti. Terā māʻa mōhina mai te hua, e terā māʻa mōhina i te ʻuteʻute, e te vāhi faʻahiahia roa atu, Lenai, rāua Vanina. On se retrouve à midi moins quart, nō te mea tāmau e teie nei. Māʻa fafaru, hope te au, monomono mai te. E terā faʻanahoraʻa tā mātou i teie mahana, nō teie hoa tō mātou, ʻia faʻatupu atoʻa, ʻoia hoʻi, ʻia Mokio. ʻĀruʻe tātou fārerei faʻahou, tāmau vau, ʻāruʻe te ʻohipa mea mā. Ai, ʻāruʻe mai paʻi, ʻāruʻe paʻi, te pāti. Aita tuai, comme on dit, hein. Mais, Mario, mets juste le plastique sur le plat de fafaru, s'il te plaît, en attendant qu'il revienne. Eh ben, moi, je vous dis bonjour, bonjour et bienvenue dans notre émission Fare Māʻohi, ce mardi 5 février. Nous serons avec Janine Letivier pour vous inviter à un repas vietnamien. Le Nouvel An chinois, c'est bientôt, et c'est aussi le Nouvel An chinois, hein, ça correspond à la même date, et c'est organisé avec l'association Fare Vietnam Tahiti. Ce sera ce dimanche 10 février au restaurant Moana Iti. On en saura un petit peu plus tout à l'heure. Jean-Claude Foglia et François-Paul Pont seront avec nous. Ils seront accompagnés de Tony Adams pour parler d'un projet métro-câble. Oh, qu'est-ce que c'est ? On verra tout ça avec eux tout à l'heure. Les informations, Chiquita Teiva Darouzès. Et puis nous serons aussi avec Gerda Poroaie et Paul Tehahe pour nous inviter cette fois à un rendez-vous sportif. Ça s'appelle Motu Nono Ho'e. C'est une course de va'a V1 qui aura lieu à la Presqu'île. Hiro Wen sera également de nos invités. Il sera accompagné de Faoura Bouto pour le 12e salon de la bijouterie d'art. Et notre premier invité est déjà là, Jean Tama, pour la 25e édition déjà du Tahiti Mo'orea Marathon. Voilà, Mario n'est toujours pas rentré. Alors, bah, c'est moi qui vais lancer le jingle. On va faire pou comme Mario. Jean, ʻia ora na. ʻIa ora na. Alors, 25e édition déjà, un par an, donc ça fait bien 25 années que le Tahiti Marathon existe. Enfin, s'il faut revenir sur l'historique de la course, il y avait eu 24 marathons à Moorea et une à Tahiti. D'accord. C'est pour ça qu'aujourd'hui, on va fêter le 20, il y a quelque chose de spécial par rapport aux éditions précédentes ? Mais tout de même, il y a beaucoup de choses spéciales cette année. Nous avons essayé de voir avec tous nos partenaires pour qu'ils puissent célébrer fièrement les 25 ans de ce marathon. Eh oui, c'est un anniversaire, hein ? Tout à fait, tout à fait. On invite le grand public à venir participer avec nous. Ce sera quand exactement ? Ce sera dès la semaine prochaine. Le début des manifestations commencera dès jeudi avec une course des enfants qui va débuter à 8 heures jusqu'à 13 heures. Il y aura au moins 1000, 1200 participants de toutes les écoles de Moorea, toutes les écoles primaires. Ah, ils se sont tous inscrits ? Tout à fait. Je pense que toutes les écoles de Moorea veulent participer et célébrer ensemble ce 25e anniversaire. Vous leur avez donné des instructions par rapport aux tenues ou par rapport à ce qu'ils doivent porter ce jour-là pour fêter ? Enfin, ce sera pas pour les enfants. Et c'est en tout cas un des thèmes de la course pour célébrer ça avec le semi-marathon et le marathon. Il y aura un concours costumé qu'on essaiera de faire avec des primes de lot. Donc, costumé, ça veut dire quoi ? On pourra venir en Superman, en infirmière, faire le Tahiti Marathon, par exemple, c'est ça ? Ben, déguisé, ça veut dire que tu peux mettre tout ce que tu as envie de mettre, en local ou n'importe comment, mais sans même vous dire qu'il y aura des beaux costumes. Ah, et alors, jusqu'à quand on peut s'inscrire à ce Tahiti Mo'orea Marathon ? Ben, déjà, les inscriptions sont en cours à l'Olympia Dynam Sport, en ville, oui. En ville. Dès samedi soir, quand le magasin sera fermé, les inscriptions vont continuer au salon du touriste jusqu'à dimanche soir. Et ensuite, il y aura une majoration de 3000. Alors, pour les inscrits, eh oui, pour les derniers, c'est ça ? Voilà. Revenez, venez déjà cette fin de semaine et sinon, ben, au salon du touriste. Et après, c'est-à-dire que si on s'y prend la dernière minute, c'est-à-dire à partir de la semaine prochaine, là, on aura cette majoration de 3000 francs ? Il y aura une majoration de 3000 francs jusqu'à jeudi. Jusqu'à jeudi. Et jeudi, fin des inscriptions, hein, fin des inscriptions des trois courses. Donc on parle pas de ce jeudi-là, mais du jeudi de la semaine prochaine. Donc si on y va cette semaine, on paye combien ? Pour l'instant, on est à 5000. 5000, et donc ça veut dire que 8000 francs la semaine prochaine si vous êtes trop en retard. C'est ça. Est-ce que j'ai besoin d'un certificat médical pour toutes les courses ? tout le monde est exigé d'avoir un certificat médical. Les enfants comme les adultes. Les enfants comme les adultes, sauf si que cette personne appartient à un club. D'accord, donc ça... Et licencié, affilié à une fédération. Oui, voilà, donc ça veut dire que j'aurai déjà une assurance pour la pratique du sport. Tout à fait. Hein ? Il y a des étrangers que vous avez encore invités cette année, bien sûr. Vous avez déjà le nombre exact de personnes qui vont venir ? Ben, pour l'instant, on a sept pays qu'on attend aujourd'hui. Il y a un peu de partout. Mais il y a quand même au moins une cinquantaine d'étrangers déjà inscrits. Et on attend toujours les derniers d'ici la fin de semaine. L'année dernière, vous aviez eu combien de participants ? Il faut compter sur les trois courses, on avait eu au moins 800 athlètes. Et cette année, vous attendez plus que ça ? Ben, déjà, avec les enfants, on a dépassé 1000, 1200. On essaiera de faire 2000 et 2500 si on le peut. Waouh ! Ah oui, non, mais ça, tu as raison, parce que c'est les 25 ans, donc c'est la semaine prochaine. Il faut quand même être sportif ou il y a des courses où on peut, même si on est sportif du dimanche, participer ? Ben, par exemple, pour la course des enfants, bon, je suppose que c'est un tout petit parcours, donc tout le monde peut le faire. Mais quand tu parles de course des enfants, est-ce que des adultes qui auraient envie de participer pourraient faire la course des enfants aussi ? Ce sera l'occasion, à la dernière course vers 13 heures samedi, pour parler de cette course-là. Eh ben, il y aura la course des courses familiales qui va accompagner un parent et un enfant. Un parent et un enfant. Et là aussi, toujours un certificat médical si vous n'êtes pas affilié à un club. L'inscription qui est la même pour toutes les courses, 5000 francs, que ce soit pour la course familiale, que ce soit pour le Tahiti Moorea Marathon ou que ce soit pour la course des enfants, c'est le même prix ? Non, la course des enfants, elle est gratuite et la course familiale aussi, elle est gratuite. Elle est offerte à tout public. Oh, ça c'est gentil. Alors on n'a aucune excuse, il faut y aller. Du tout. Comment ça se passe pour les bateaux, pour ceux qui viennent de Tahiti ? Alors pour l'instant, pour les bateaux, le Aremiti va affréter les deux bateaux, le Aremiti Ferry et le Aremiti 5. Et ce sera à partir de vendredi, je pense, que tout le monde sera à Moorea jusqu'à dimanche. Bon, et si vous voulez plus d'infos, il y a le site www.mooreamarathon.com. Il y a également une page Facebook, c'est Marathon Moorea, pardon. Un numéro de téléphone, 56 25 79. Il y a un deuxième qui s'affiche, mais n'hésitez pas. En ville, vous allez à Olympian Dynamic Sport. Ce week-end, vous allez au Salon du Tourisme pour vous inscrire. 5000 francs, on vous le rappelle, pour la grande course. Et puis autrement, les deux autres sont gratuites. Donc allez-y, pensez juste à prendre votre certificat médical avec vous. Est-ce qu'on a oublié de dire quelque chose, Jean ? Eh ben, juste pour vous dire que vous rappelez aussi que le vendredi déjà 15 février, il y aura cet anniversaire des 25 ans du marathon. Et il y aura un lâcher de ballon cette nuit-là. Bon, alors il faut demander, il faut commander là-haut du beau temps et par contre de la pluie le lendemain pour la course. Espérons-le que les... Oui, parce que c'est quand même plus sympa pour les coureurs, hein, d'avoir un temps peut-être même un peu gris ou voire pluvieux. Bon, un temps pluvieux, c'est pas grave pour les athlètes, mais ce sera plus grave pour les vacanciers. C'est pas grave. On mettra sur le bord de la route avec un ukulélé et des tam-tams. Voilà, comme ça, ils seront tous contents. Merci, Jean. Māuruuru. ʻUa tāpaʻo aʻena vau iāʻu ē, 16 nō fepuare, haere atu ʻoe terā hororaʻa i Moʻorea. Jean, ʻia ora na. E, ʻia ora na, Mario. Māuruuru maitaʻi. 25 matahiti teie nei, e? Te reira, 25 matahiti tautoʻo noa ra i teie nei faʻanahoraʻa, e nehenehe e parau ē, tē tāpae atu ra i tōna ʻōtiʻa. E, tē haere taureʻareʻa mai ra teie faʻanahoraʻa, hororaʻa i Moʻorea. ʻĀnei, teie hororaʻa i te 16 nō fepuare. Mea faʻaʻati ā Moʻorea, ʻaore rā tē vai ra te tahi vāhi. ʻAita, e maha tuhaʻa hororaʻa ʻo tei tāpaʻohia mai nō teie nei matahiti, ʻa tahi roa mahana maha, e tupu te hororaʻa a te mau tamariʻi i niʻa iho i teie nei mea vāhi tā tātou e parauhia i te ʻōtea, teie nei vāhi e nehenehe maitaʻi. E muri mai, tē vai ra terā hororaʻa, e hororaʻa nehenehe e parau hororaʻa rahi tīaʻi maorohia, te marathon. Haʻamata atu ʻōna nā Temaʻe, haere atu i Papetoʻa, e hoʻi faʻahou mai Temaʻe, i niʻa i teie nei motu i Temaʻe. E muri mai teie noa e hororaʻa taʻafa, e haere noa hoʻi ʻōna i Paopao, 21 kirometera. Hoʻi mai nā Paopao, hoʻi faʻahou mai Temaʻe, tō vāhi teie nei ā. E te toru o te hororaʻa, tē vai ra i terā hororaʻa, e faʻaʻati te vāhi huiraʻa pōpō i Temaʻe, nō te hoʻi faʻahou mai nā muri mai te fare, te tahua tauraʻa manureva. Haʻamāramarama ra ia tātou. Tē vai ra te hororaʻa nā te mau tamariʻi. Te reira ʻoa. Mea tāmoni ʻore. Mea tāmoni nā te mau tamariʻi, e tē vai atoʻa ra hōʻē hororaʻa hopeʻa o tā mātou i tāpaʻo, e te hora 1 ʻōna e haʻamata ai, nō terā ia mau taʻata e hinaʻaro ra e horo nā muri i tā rātou mau tamariʻi. E reira nā te tamariʻi e ʻāpeʻe, nā rātou e ʻāpeʻe atu i te tamariʻi. Tamariʻi. ʻĀreʻa terā hororaʻa nā te mau ʻaito ra, tē vai ra hōʻē tuhaʻa moni, e nihi. Tē vai ra hōʻē tuhaʻa moni, mai tei mātaro noa hia mau matahiti atoʻa, terā hoʻi ia 1000 tārā. Mai te peu noa atu e, i te raʻehia ʻoutou i te hepetoma, nō te mea e matara atoʻa te vāhi tāpaʻoraʻa i ʻō, i roto i terā vāhi tā tātou faʻaʻiteʻiteraʻa fāriʻiraʻa rētere, e tupu i te hepetoma, nehenehe tātou e tāpapa atu tāpati, mai te peu e ʻaita tātou i tāpae. E muri mai te reira ra, tē vai ra hōʻē faʻatuhaʻaraʻa tei tuʻuhia i niʻa iho, 3000 tārā, e mea tiʻa hoʻi e tātou pūroi ʻia tāpapa ʻoiʻoi atu i teie nei tāpaʻoraʻa. Matahiti maʻiri aʻe nei faʻanahoraʻa ʻoutou. ʻUa taehia ia ʻoutou tauatini feiā māʻona e horo i roto i terā matahiti maʻiri aʻe nei? ʻAita i raʻe-roa-hia terā faito, mai terā matahiti ʻua tāpaʻo mātou hōʻē hororaʻa, tā te mau fare haʻapiʻiraʻa atoʻa hinaʻaro ra i ō tō rātou i teie nei 25 ra o te matahiti, hinaʻaro ia mātou ʻia taehia te matahiti 2000. Faʻanaho atoʻa ʻoutou i terā pō mahana 5, e? 15, te tahi, nā hea parau nei, ʻōroʻa, nō te 25 ra o te matahiti, teie nei. Hoʻi, ʻua ʻimi mātou i terā rāveʻa, ʻia nehenehe ʻia faʻatupu mai hoʻi, roto hoʻi mau faʻanahoraʻa, e ʻoriraʻa ānei, nā tātou hoʻi, e oti na teie nei faʻanahoraʻa, ʻaita e hiʻo atu ai te faʻanahoraʻa nō te hoʻi 25 ra o te matahiti, ʻa tuʻutuʻuhia atu e te mau pōpō e haere atu i te mea ʻia ʻore, mātaʻitaʻi noa atu i tō mau ʻore nā hea i haere. Jean, te tahi aniraʻa, tītauhia parau a te taote? E mea faʻahepohia te tau roto hoʻi te mau huru hororaʻa, faʻanahoraʻa, ʻia tītorotoro mai te hoʻi taote, tō ʻoe hoʻi huru nā mua roa, ʻia paʻi ʻoe ʻia marua tāʻu e noho i te vāhi hororaʻa. Te tahi atoʻa, nō teie taime, nā ʻō tāua, mahana 5 haere tāpati i te aoraʻi o te peretiteni i uta, te fare o te pō ʻana, i reira, nehenehe te taʻata haere, tei tā rātou, ʻōfau atu tā rātou tuhaʻa, e? Te reira, te reira hoʻi. E ʻaita nā, tē vai ra terā fare toa tā ʻoe e parau ra i ʻAruʻa ra? Olympien Sport, terā noa hoʻi e fare ʻute, tāpapa noa atu i reira, e faʻaʻoiʻoi atu te mau tāpaʻoraʻa i ʻō. ʻIa ʻore nā, terā hoʻi e tā Jean parau ra, maʻiri noa atu, tē vai ra ia te tahi tuhaʻa moni, hau ʻa atu nā neho. Te auraʻa roto i terā horo, terā paʻi moni tā ʻoe e parau ra. Piriaro, pope, te māʻa, pārururaʻa iāna. Tei roto pauroa, tei roto pauroa, mau faʻahaʻamāuruururaʻa iāna, i niʻa i terā taime horo e ʻōna e tae roa atu i te hopeʻa. E mai te peu, te paruparu noa ra iā ʻoe, e ʻimihia e te mau vahine e tōna mau ʻore nō te tauramiraʻa iā ʻoe e faʻaitoito faʻahou. Ō! Maoro roa atu ra vau, tāpaʻo ia vau, iāʻu e horo atoʻa vau. ʻEiaha rā terā hororaʻa e 21, mea roa roa 21 kilomètres, ʻaore noa mai terā 5 kilomètres, ʻua oti, tāpae hoʻi. Parau ra hopeʻa, Jean. Parau ra hopeʻa, e tāpapa ʻoiʻoi atu te mau tāpaʻoraʻa hopeʻa, nō te mea, tē ʻī mai ra te mau hōtēra i Moʻorea, e ʻua apiapi terā mau hōtēra rarahi, tē ʻimihia ra i ʻō, ʻo te mau taʻata nā ʻō nei atu nā Tahiti nō te ara mai, i haere atu i terā mau ʻutuāfare mātau-noa-hia e tātou, e tāpaʻo ʻoiʻoi atu tō tātou mau iʻoa, nō te mea tē ʻī noa mai ra te mau tāpaʻoraʻa. Māuruuru maitaʻi, Jean, te haereraʻa mai nō te tumu parau, haʻamanaʻo ia tātou, 14, 15, 16, mai te reira, jeudi, vendredi, samedi, oui, mea huru rahi. J'ai vu que Jean, tu étais venu avec un superbe t-shirt. Est-ce que c'est un t-shirt qu'on peut acheter ou à l'Olympians au moment de s'inscrire ou pendant la course ? Il y aura une vente de t-shirts sur place. Il y aura plusieurs couleurs. Aujourd'hui, j'ai mis le noir parce que c'est un temps pluvieux. Il y aura du jaune, du rose et du bleu, de toutes les couleurs. Même le orange, si vous voulez. Il est magnifique. Tahiti Mo'orea Marathon avec les t-shirts. Allez, aidez-les, parce que c'est vraiment un événement super important, surtout qu'on attend plein d'étrangers. Alors ça, c'est bien, c'est une belle vitrine pour nous, pour notre Polynésie. Merci, Jean. Merci. Taui tā tātou tumu parau, fāriʻi faʻahou mai tātou ā te tahi ā mau manihini, tei faʻanahohia nā tātou teie mahana nei. ʻAe, mau roa te hau ʻāfaʻafaru i niʻa i tō rima. Tāmui mai, Jean, e aha, e poʻipoʻi atoʻa ʻoe. Hiro et Mama Faoura, bonjour. Comment allez-vous tous les deux ? ʻIa ora na, mais... Très bien. Très bien, ça va aller. On commence bien l'année avec un anniversaire, vous aussi. 12e salon de la bijouterie d'art. Et on m'a fait une remarque ce matin. Il y a d'autres salons de bijouterie d'art, de choses comme ça. Et quelle est la différence ? Alors moi, j'ai dit, ben, le salon de la bijouterie d'art, c'est vraiment les bijoux, ce sont des œuvres d'art, en fait. C'est vraiment le top du top. Est-ce que j'ai bien fait de dire ça ? C'est exactement ça, Lénique. Donc là, c'est effectivement, c'est la 12e année là qu'on va inaugurer bientôt, donc c'est à partir de vendredi, du 8 au 14. Et c'est vrai, c'est une association qu'on avait, enfin, à l'époque, avec Mamie, donc de mettre en place pour faire, et effectivement, de faire évoluer un peu la bijouterie. C'est qu'il faut savoir qu'à une époque, tout ce qui est importé était mis de côté, donc absolument pas le faire. Donc nous, on a pensé s'il faut faire évoluer notre bijouterie, bon, il faut qu'il y ait des apports un peu d'autres métaux. C'est ce qu'on a fait. Et puis maintenant, ça devient vraiment un grand succès. Oui, c'est vraiment des bijoux, c'est un succès, un succès. Et alors, en termes de prix, quand on va au salon de la bijouterie d'art, les prix commencent par par quoi ? Par combien ? Par... Il y a de tous les prix, à tous les prix. Donc, ça part de 5 000 à 200 000, tout dépend de, donc, de plus. Voire plus. Il y a des œuvres qui peuvent coûter plus cher. Tout à fait. Et alors, là aussi, hier, on était avec le salon I Love You, où ils font aussi de la bijouterie, mais pas que ça. Ils font de la sculpture, ils faisaient aussi du prêt-à-porter. Mais vous, c'est uniquement les bijoux, hein ? C'est des bijoux, uniquement ce qui est fait, enfin, aussi bien pour hommes aussi, et bien sûr les dames. Et ce sera l'occasion de rencontrer tous les artistes, ou alors ça veut dire qu'il y aura, genre, les bijoux exposés et on verra pas forcément les artistes ? Est-ce que là, les artistes, on pourra parler avec eux ? Oui. Ben, tout à fait. Là, tous les artistes seront présents à cette occasion-là. Bon, on leur demande d'être là, hein, d'être présents. Donc, il y a en plus, cette année, bon, il y avait trois catégories de bijoux qui étaient mis au concours. Il faut savoir, il y a un concours que tout le monde, enfin, les exposants sont obligés de participer à ce concours. Et là, cette année, on a ouvert catégorie monde, donc avec un apport de métaux précieux en plus. Donc là, c'est une nouvelle catégorie qu'on a mis en place. Et puis là, je pense que pour nous, pour certains artisans joailliers de la bijouterie, c'est une évolution tout à fait normale. Donc, arriver à moi-même, déjà, j'y pense avec ma fille, d'évoluer vers des métaux précieux plus tard. Voilà. Oui, mais ça ne nous empêche pas en plus de continuer à travailler la nacre ou le coquillage ou les matériaux locaux, de toute façon. Non, mais il y a un règlement, c'est bien entendu. Bon, il ne faut pas dépasser les 40 % de produits importés, hein. Enfin, voilà, c'est limité, c'est limité. D'accord. Il faut mettre en avant, bien sûr, nos produits locaux, la nacre, bien sûr, les coquillages et bien sûr la perle noire. Alors, tu parlais de ce concours qui est nouveau. Les deux autres, quels sont-ils ? Donc, il y a la catégorie, disons, nacre, coquillage et mixte. Et mixte. Voilà les trois catégories depuis 12 ans que l'association existe. Et puis là, cette année, la nouvelle, c'est catégorie monde. Donc, où on a accès à des métaux précieux ou semi-précieux. Est-ce qu'il y a de nouveaux artisans ? Ben, tous les ans, il y a Tous les ans, il y en a de nouveaux qui vous rejoignent ? Il y a énormément de demandes, mais enfin, il y a des critères à accepter, à respecter. Il faut qu'ils nous soumettent des produits, que nous, le bureau, examine ces produits pour voir si effectivement ils ont place dans la bijouterie. Et parmi ces nouveaux artisans, des jeunes ? Des locaux ou ce sont des métropolitains ? On essaye surtout de mettre en avant nos jeunes, hein, toujours. Donc ça vous fait plaisir à vous, les anciens, de voir qu'il y a des jeunes qui arrivent sur le marché ? Eh ben, bien sûr. Que la relève est là. Bon, ma relève est déjà assurée, hein. La vôtre, oui. Mais après, pour tous les autres, ouais, ouais, bien sûr. En tout cas, c'est une opportunité d'aller les voir. Et vous serez à la mairie de Papeete. Bon, ce qu'il faut bien savoir, c'est à la mairie de Papeete, au deuxième étage. On n'est pas à l'extérieur, on est à l'intérieur de la mairie. Voilà, c'est une salle climatisée, donc voilà. Si vous voulez plus d'infos, il y a une page événement qui a été créée, qui s'intitule tout simplement 12e édition du Salon de la bijouterie d'art polynésien. Et puis, un numéro que je peux vous donner, 75 03 63 ou 58 42 38. Merci. Merci. ʻAita, te mea fāriʻi mai tātou ia Māmā Faura, i rotopū ia tātou, Māmā Faura, ʻia ora na. ʻIa ora na, Mario. E, ʻōroʻa i te fārereiraʻa ʻōrua Pāpā Hiro, tā mātou i mātaro maitaʻi. E roto hoʻi teie mau ʻohipa, rima ʻia. 12 matahiti teie nei tō ʻāmui noa ra i roto i te ʻohipa faʻaʻiteʻiteraʻa i tā tātou mau pētunu. Terā hoʻi. Te reira hoʻi, Mario. 12 matahiti teie ʻohipa, teie ia matahiti 12 ra. Mea pūai ʻoutou i niʻa i te parau nō te pārau. E rā ānei? Te pārau, te pupu, te rāʻau, te ʻōfaʻi, te ivi, te ʻāmuiraʻa, te mau faufaʻa o te fenua, ʻia nehenehe te nūnaʻa i mua nei ia māua Hiro, e rave i teie ʻohipa o te faʻanehenehe o te vahine e tō te tāne. Hiro, tē nei ra ia ʻoe Hiro. Faʻaroʻo rātou ai ʻāruʻa ra, e ʻura e te faʻanahoraʻa, tē vai atoʻa ra te tataʻuraʻa i roto Hiro. Terā hoʻi. Te reira mau, tataʻuraʻa hoʻi te faʻaʻite nei, pōroʻi nō te mau faʻaʻiteʻiteraʻa tā mātou e rave nei, mau matahiti atoʻa, tataʻuraʻa hoʻi, tataʻuraʻa te faʻaineinehia, I niʻa i te parau nō te pārau? Te reira tō te pārau, tō te pupu e te pārau, e te toru o te mea, nō te ʻānoʻiraʻa, te pārau, te pupu, e te poe, te reira mau huru. E teie matahiti, e te vai nei teie, te maha o te tataʻuraʻa, te tataʻuraʻa, Tē vai nei nō te ʻānoʻiraʻa ia tā tātou mau ʻohipa tumu nō te fenua, e tō rāpae mai te mau pirū ānei, terā. Tano maitaʻi. Nō te mea ʻaruʻa ra parau ra māmā Faʻaura nō niʻa terā parau, tē vai ra tā tātou, ā? ʻAita atoʻa e ʻōpanihia ra tō rāpae tuʻu i roto, ā? Mai terā tāpāpāhia ra parau ra. ʻAita roa, ʻaita roa. Terā rā, tē vai ra hōʻē faito. Faʻaturaraʻa, niho paʻi, mai te huru. Nō te peu e ʻāfaʻi mai i te pirū, alors, mai te huru ia, 10, niʻa iho i te 100. E tae atu i niʻa iho, nō te mea, teie tāna e parau nei, te maha o te tataʻuraʻa, parauhia monde, o te ao nei. Mai te taia moni, parau nei tātou, taia moni. Taoʻa moni roa. Nō te tuʻu i niʻa i te pārau. ʻIa pauroa te taʻata e nehenehe e rave i terā tataʻuraʻa. Te maha ia o te tataʻuraʻa, te matahiti. Teie nei, e hoʻi mai ra vau. Haʻamata te 8 nō fepuare haere roa i te 14. Te reira hoʻi Mario, e haʻamata i te 8, i ʻōna i te hora 10, e faʻaoti 14, nō te ʻāvaʻe fepuare. ʻĀvaʻe fepuare. I te fare ʻoire nō Papeʻete. Tāmau mai te tātou i te fare ʻoire nō Papeʻete, e tupu ai teie nei faʻaʻiteʻiteraʻa hōroʻa tauihaʻa rimaʻī, tā ʻoutou e faʻanaho nei, ā? I roto i te ʻutuāfare, i roto i te mairie o Papeʻete. I ai rāpae, i roto i te piti o te tahua, te piha o te rururaʻa o te ʻāpoʻoraʻa ʻoire. Tāmau mai te mea, mā haere tātou mātete, nō te mea tē vai ra vetahi feiā ʻāpī, tei faʻaō atoʻa ia rātou i roto i te faʻanahoraʻa nō teie matahiti ʻua tano. Faʻaitoitoraʻa i te feiā ʻāpī. Taureʻareʻa ʻāpī, tē ani nei tō tātou hoa ENAIC, ʻo vai mā te mau taʻata i roto. Te parau roa, tē vai ra taureʻareʻa o te fenua nei, tē vai ra te popaʻa, e tē vai ra hōʻē vahine, e Irania. Te tumu, te vahine, mea parauhia paʻi ʻōna architecte. ʻUa rave rā ʻōna i teie ʻohipa, te tahi faufaʻa terā vahine, nō te uʻi ʻāpī i mua ia tāua. Nō te hiʻoraʻa, ʻia paʻi parau copier. E noaʻa mai te tahi hiaʻai, te raveraʻa teie vahine, terā ia parauhia ra e pirū, e taiamana i niʻa iho. Nō te mea, tātou, ʻore paʻi ia tātou e tuʻu i niʻa iho i teie pepe paʻi, tāmau i niʻa iho i te ʻahu o te vahine, bijou, ā. ʻA tuʻu atu te kēsi, nō te peu e ʻaita e moni nō te hoʻo i te taiamana, terā ia. Te faufaʻa o te maha o te tuhaʻa e tataʻu i teie matahiti. Quatrième catégorie. ʻAita, ʻua tiʻa faʻaea tātou, nā ʻōhie mai nei, ʻua faʻaea ra ʻoe i te paraparau, ʻua hope. Iro, tē vai ra hōʻē parau hope. Teie, tā māmā i faʻahiti iho nei. Nō reira vau, teie te tahi faufaʻa rahi nō te haʻapiʻiraʻa tā tātou e vai nei i Saint-Joseph i Outumaoro. Pauroa nō te mau tamariʻi i roto i te haʻapiʻiraʻa, tei niʻa iho rātou te faito ʻohipa, te tā mātou e maha o te mea. Donc, teie te faʻaʻiteraʻa ia rātou, e tē vai nei teie ʻōpuaraʻa i roto ia mātou, ʻia ʻanaʻanatae mai rātou nō te haere mai, e faʻaʻiteʻite i roto i te mau faʻaʻiteʻiteraʻa tā mātou e faʻatupu nei. ʻO te māramarama atu, tē nā ʻō noa ra te ʻohipa, tē vai ra paha hōʻē faʻanahoraʻa e. ʻAita. ʻAita roa. Māuruuru maitaʻi ʻōrua te haereraʻa mai. Tē haere ra tātou i te toru o te tuhaʻa o tā tātou mau manihini nō te mea. ʻAi, terā, nō tātou taiara pūhiti ʻo terā. Faʻaroʻo mai, tōroro, tāmau mai. Alors Gerda et Paul nous rejoignent à présent pour parler d'une course de pirogue. Prenez vos micros tous les deux. Bonjour, merci et merci de nous avoir couronnés. Ces couronnes de tiaré sont magnifiques. Voilà, c'est vrai que je l'avais pas très bien mise en avant. Ça y est, c'est fait. Et alors on parle, nous, d'une course de va'a, une course de V1, donc une personne dans la pirogue, et ça se passera à Taravao. Tout à fait. Alors, ouais, c'est une course de va'a hōʻē qui se passera sur Taravao Afaahiti. Donc, ça sera dans la baie de la Faratea. Et alors, les inscriptions, elles ont déjà commencé. On va directement à la fédération tahitienne de va'a pour s'inscrire. Tout à fait, tout à fait. Combien ça coûte pour s'inscrire ? Alors, pour l'inscription, pour un rameur, il est de 2500 francs. Donc, ça consiste à avoir un repas, déjà l'inscription pour la course, un repas, un t-shirt et une bouteille d'eau. Et une bouteille d'eau. Et on a jusqu'à quand pour s'inscrire ? Parce que la course sera le samedi 23 février. On en parle maintenant parce que la semaine prochaine, on a le FIFO et la semaine d'après, eh ben, Fare Māʻohi sera en vacances. Donc c'est pour ça qu'on vous a invités. Tout à fait. En plus, ça vous laisse un peu plus de temps pour vous inscrire. Donc la course ayant lieu le samedi 23 février, on a jusqu'à quand pour s'inscrire ? On a jusqu'au 23. Ah, jusqu'au jour de la course. Avant 9 heures du matin. Ah ben, c'est parfait. Et alors, l'association Te Niu o te Mau Tamari'i nō Afaiti et l'association sportive Paparava'a, vous vous êtes mis tous les deux, hein, pour organiser cette course. Voilà, on s'est mis en partenariat justement pour pouvoir organiser cette course. Parce que, bon, au niveau de l'association, nous n'avons pas trop de personnes sachant comment organiser justement une course de Va'ahoe. Oui, parce que c'est la première fois. Et c'est la première pour nous, exactement. Vous allez apprendre plein de choses parce que là, l'organisation d'un événement, c'est vrai qu'on se dit, ah, on s'attendait pas à ce qu'il fallait faire ça, ah, il fallait penser aussi à ça, et cetera. Donc ça va être une bonne école pour vous. Donc là, cette première édition, il faut aussi encourager, hein, ce qui se passe à la Presqu'île, ce qui se passe un petit peu plus loin qu'à Papeete et autour, aux alentours. Donc cette première édition, samedi 23 février, notez bien la date, vous avez jusqu'au samedi matin. La course commencera à quelle heure ? À 10 heures. À 10 heures. Et alors, l'ouverture de la cérémonie se passera à 9 heures. Donc, il y aura une petite cérémonie. Et puis après, à 10 heures, c'est les premières lancées de la course. Et alors, c'est combien de kilomètres qu'il y aura à parcourir ? Alors, pour les seniors, vétérans et cadets, ils ont le même kilométrage, ils ont le même parcours, sauf que les seniors, ils vont faire deux tours. Deux fois. Donc, ils auront 26 kilomètres et demi à parcourir. Là, comme tout à l'heure, on parlait du Tahiti Moorea Marathon, il faut aussi un certificat médical pour participer. Alors, pour les rameurs, ceux qui ne font pas partie d'un club, par exemple. Ceux qui ne font pas partie d'un club, normalement, il faut qu'ils aient un certificat médical. Oui, obligatoire, hein. Mais ce qui serait mieux pour nous, c'est que les rameurs viennent avec leur licence. D'accord. Donc, vous êtes licencié, vous êtes intéressé par cette course. Il y aura une catégorie junior, junior, senior et vétéran. Et vétéran et femme, une catégorie femme aussi ou pas ? Non, elle sera rentrée dans le senior, par exemple, peut-être, hein. D'accord. Un numéro de téléphone, je vais vous le donner. Vous pouvez joindre, alors c'est Gary, hein, au 74 22 46. C'est lui qui nous avait appelé pour prendre ce rendez-vous dans Fare Mā'ohi. Donc 74 22 46. Sinon, il y a le site de la Fédération tahitienne de Va'a, c'est ftva'a.pf. Et comme ça, vous aurez toutes les informations sur comment s'inscrire, combien ça coûte et où on est et quel parcours on aura. Merci. C'est moi. Il paraît que tu participes aussi à cette course ? Oui, bien sûr. Le samedi 24. Ça y est, je suis déjà inscrite. ʻOia, fāriʻi mai tātou i teie nei tā tātou manihini, Paul, ʻia ora na. ʻIa ora na, māuruuru maitaʻi i tō tāua fārereiraʻa. E tāʻatiraʻa teie, tē faʻatupu nei i tā ʻoutou hoeraʻa i Afaʻahiti. ʻO vai te iʻoa o teie nei tāʻatiraʻa tā ʻoutou? Te Niu o te Mau Tamariʻi o Afaʻahiti, e tāpirihia mai e te pupu nō Paparavaʻa, tei ʻāmui mātou nō te faʻaineineraʻa i te hoeraʻa. E hoeraʻa teie e faʻanahohia ra, hoeraʻa hōʻē, ā? E, vaʻa hōʻē, ʻia au i terā iʻoa e motu nono vaʻa hōʻē. E, hōʻē. Teie nei, e aha te taiʻo mahana? E tupu i te 23 nō te ʻāvaʻe fepuare. E haʻamata terā hoeraʻa i te hora 9, ʻia te hoeraʻa. Tē vai ra hoʻi ia te tahi mau ʻōreroraʻa. Te hora 10 ra, ʻua faʻareva ia te mau vaʻa. Hoeraʻa. ʻĒ, te poʻipoʻi. Ani, Jean-Jean, ʻa tū mai na ʻoe te hōhoʻa, ʻia huru māramarama riʻi ʻoe nō te mea, ʻa tahi roa e mātaʻitaʻi i terā hōhoʻa nō niʻa ia Tarawa, roto ia Afaʻahiti, te auraʻa, te haʻamataraʻa, e, Paul, nā Faratea, i roto ia Faratea, te haʻamata. Tē vai ra hoʻi te rēni faʻarevaraʻa, i te piʻi iho noa i te uāhu ʻāpī i Faratea. E faʻaʻati atu ai te motu nono. Nō terā mau taʻata e parauhia ra e senior, e piti ia taime haʻatiraʻa i te motu nono. E oti ia tā rātou. Nā niʻa, nō te feiā ʻāpī tā e parauhia ra e junior, hōʻē noa ia haʻatiraʻa e tae noa atu i te pae mātuatua, vétéran. Hōʻē noa ia. Mōrē, ʻua ineine tātou nō te rē, e te hiʻo ra ʻoe te mōrē. Tē vai ra hōʻē faʻanahoraʻa ʻāpī, e ʻua, e rē taʻa ʻē, e hōʻē ia vaʻa hōʻē, mea nā hea, tātara mai. ʻIa tae i te pae hopeʻa, ʻia hope terā hoeraʻa, ʻia tae pauroa mai te feiā hoe, e ravehia ai te tāviriraʻa o te hōʻē vaʻa, tei pūpūhia mai e te tahi tamaiti hāmani vaʻa nō Vairaʻo. E tāvirihia terā vaʻa i terā mahana. E te moni nō te faʻaʻoʻoraʻa, e 2500, 500 tāra. Nō te tāviri atoʻa i terā vaʻa i te pae hopeʻa. Te mea nehenehe te taureʻareʻa, te mau taureʻareʻa hoe vaʻa, haere noa i ʻō ai tā tātou pū i ʻō ai Pīraʻe. Te reira. Tāpaʻo ai, te fédération, e ʻaita na haere roa hoʻi i terā mahana. Haere roa i terā mahana i te pae poʻipoʻi, e rave noa hia te tāpaʻoraʻa i ʻō. E te māʻa. ʻUa ineine te māʻa, ʻua ineine atoʻa te piriaro, te pape, nō te feiā e tae mai i terā mahana. Mau tāʻatiraʻa, teie nei tāʻatiraʻa tā ʻoutou tamariʻi nō ʻĀfaʻahiti, e tae noa atu ia Paparavaʻa, ʻua ineine ʻoutou. ʻUa ineine. Te auraʻa e piʻiraʻa hopeʻa. E piʻiraʻa ia i te feiā hoe, e tāpapa mai nō te mea e hoeraʻa ʻāpī teie, tei tārenahia i roto i te tāpura a te ʻāmuitahiraʻa feiā hoe vaʻa. Teie nei tāpapa mai, haere mai tāmatamata i terā tahua ʻāpī, e hiʻo atu ai tātou, e aha te huru. ʻAe, ʻua haere anaʻe nā niʻa i te poti e faʻaʻati terā motu. Mai te peu i toʻo nei au iā ʻoe, e teitei te ʻare. ʻAita i te mea e terā parau champion. Māuruuru maitaʻi, tō ʻoe ʻāmuiraʻa mai nō niʻa i teie parau. Haʻamanaʻo ia te 20, Paul, e aha te iʻoa mahana? 23 nō Fepuare. Mahana maha 23 nō Fepuare. Tāmau maitaʻi, nō te mea, te mau mahana e haere mai nei, e haere mātou i ʻō i te fifo, nō reira i teie nei paraparau ʻahu te reira tumu parau. Māuruuru te fārereiraʻa. E te mea i tā tātou hoe i te vaʻa. E hoe rā tātou i te parau ʻāpī, nō teie mahana, fānaʻohia mai tō tātou pāpaʻi veʻa, nō teie mahana nei. Tā tātou e haʻamāuruuru mai. ʻAe, Vanina, merci paʻi nō tā tātou tiare. E Vanina, e. ʻAu, Vanina, ʻāni eta. ʻUa vai marō nō te ʻōmuraʻa maʻa, ʻaita hōʻē ʻohipa nehenehe ʻāni i te ʻōmuraʻa. Hai, tāmui, ʻōrava, Jean. Le journal de la rédaction tout de suite avec Chiquita Teiva Darouzès. Bonjour Chiquita. Bonjour Lénaïck, bonjour tout le monde. Nous ouvrons ce journal avec un drame qui s'est produit cette nuit à Faaa. Un jeune homme de 24 ans s'est pendu sous le flamboyant de Aue. Lorsque les pompiers sont intervenus ce matin à 6 heures, le jeune homme était déjà décédé. On ne connaît pas encore le motif de son acte, mais selon certaines sources, le jeune homme qui habitait Pamataei allait intégrer le GSMA au mois de mars. Une enquête est ouverte à ce sujet. Et puis on en reparle, hier, nous en parlions justement, hein, sur la journée nationale de prévention du suicide. C'est cet après-midi, ou plutôt ce soir, pour la conférence. À la mairie de Punaauia, effectivement, à 18 heures, donc, l'association SOS Suicide vous donne rendez-vous, au programme une conférence, bien sûr, sur la question du suicide dans les pays d'Asie-Pacifique. Le docteur, pardon, Stéphane Amadeo exposera la problématique en France, mais aussi dans les pays ultramarins. Donc, c'est important quand même. La police nationale aura bientôt un nouveau patron. Eh bien, le commissaire divisionnaire de la sécurité publique de Papeete, Séraphin Parra, devrait quitter le fenua au mois de mars prochain pour être affecté à Dijon. Il devrait être remplacé par son homologue, François Perrault. Et un petit tour du côté du tribunal de Papeete, que se passe-t-il là-bas ? Souvenez-vous, il y a quelques semaines, deux détenus avaient déposé une plainte contre l'État pour leurs mauvaises conditions de détention à Nuutania. Ce matin, le tribunal de Papeete a simplement décidé de mettre l'affaire en délibéré. Voilà, ce sont des images signées Gilles Hucou. Et direction Raivavae. Le haut-commissaire de la République, Jean-Pierre Laflaquière, est arrivé hier après-midi, accueilli par les élus municipaux. Le syndicat pour la promotion des communes lui a présenté donc les projets phares de l'île, comme par exemple l'alimentation en eau potable, la route ceinture à bétonner ou encore une future marina dans le district de Rairua. Aujourd'hui, c'est encore un programme chargé qui attend le haut-commissaire. Voilà, ce sont des images de notre correspondant Arthur Tiari. Et puis pour terminer le journal tout à l'heure, on ira aux Australes, mais pour l'instant, on reste à Raivavae. Eh bien, la population manifeste demain, c'est important, contre l'extraction de soupe de corail autour de l'île par une société privée agréée par le pays. L'association Aparuru ia Raivavae organise donc demain, mercredi, une manifestation contre la destruction de leur lagon. Et donc, on va cette fois-ci aux Australes pour parler d'une goélette. Ben, après 27 ans de service des populations des archipels, le Vaianu sera détruit dans quelques jours. Construit en 67 et immatriculé à Hambourg, il finit sa carrière en Polynésie française dans la flotte des goélettes. Le reportage de Nicolas Suire et Hiro Terorotua. Le port de Papeete l'a surnommé la verrue. Le Vaianu, puisqu'il faut l'appeler par son nom, capable en un jour d'enrichir le lagon en fioul. 7000 litres croupissent dans ses cales, et puisque le rafiot commence à montrer des signes de fatigue avancée, le port autonome a décidé de lui faire larguer les amarres définitivement. Avec l'autorisation du gouvernement, il sera coulé au large. Ça pose prioritairement un problème d'environnement, deuxièmement un problème d'esthétique, parce que quand on est en saison de paquebot, je vois mal la Polynésie offrir aux touristes comme première vue du port de Papeete un vieux rafiot qui est à deux doigts de couler. Se pose également un problème de responsabilité pénale, parce que vu l'emplacement du bateau, un accident est prévisible. Donc auquel cas, des comptes seront demandés au directeur du port. Il a fallu attendre plus de 4 ans pour voir enfin la verrue disparaître. En 2008, après un dépôt de bilan, le propriétaire revend le Vaianu à la société Taporo, anciennement nommée Vaipiha'a. C'est surtout son fonds de commerce, à savoir sa clientèle, qui intéresse les acheteurs. Alors, le rafiot n'a plus quitté le port de Papeete depuis août 2008. Il sera donc coulé dans les jours à venir, mais d'abord, il doit être dépollué, c'est-à-dire qu'il doit être débarrassé de toute matière ou liquide dangereux pour l'environnement, à savoir le fioul, l'huile et aussi l'amiante. L'amiante, actuellement, il est circonscrit dans ces poches environnantes qui ne polluent plus l'atmosphère. Voilà ce que je veux dire, c'est tout. Donc on peut le couler avec ? Oui, bien sûr. Ça causera pas de dégâts à l'environnement ? L'environnement direct marin, sous-marin, non, il n'y a aucun risque. 12 000 litres de fioul, d'huile et d'eau de mer ont été extraits des cuves de l'épave flottante. 2 jours de nettoyage supplémentaires et elle sera fin prête pour son ultime traversée, destination 3000 mètres de fond. Voilà. Et sachez que les coûts de dépollution du navire s'élèvent à 4 millions de francs Pacifique, soit plus de 3300 euros. Et c'est la fin de cette édition. Je vous remercie de l'avoir suivie. Voilà, c'était Chiquita Teiva Darrouzès pour votre journal en langue française. On la retrouve tout de suite pour le journal en langue tahitienne. ʻOia. Faʻaroʻo mai tā tātou mau parau ʻāpī nō te mea nei, Chiquita, ʻia ora na. ʻIa ora na, Mario. Haʻamata tāua nā mua i te tahi ʻati tei tupu i nā pō nei, i nei, i roto ia Faʻaʻā. Nehenehe parau e parau peʻapeʻa teie, hōʻē taureʻareʻa tei tari iāna i nā pō ra, i niʻa i te tumu rāʻau e vai nei i ʻAua, i Hotuārea, mātau noa hia tātou e 24 matahiti noa tō teie nei taureʻareʻa, te taeraʻa atu te feiā tūpohe auahi i te hora 6 nei te poʻipoʻi, ʻua faʻaruʻe ʻē na ʻoia, e riro ra, e nūnaʻa iho ā teie nō Pāmataʻi, ʻaita rā i ʻitehia atu ra te tumu ʻoia e rave i teie ʻohipa, tei roto i tōna parau, te tītorotororaʻa te mau mūtoʻi farāni. E ʻere hā, nō te mea inanahi nei ʻua fāriʻi mai nei mātou ia Jean Vaimeo, nō niʻa hoʻi teie parau, te tumu parau. Nō reira, i te tō ia mahana e tupu i te fārereiraʻa. ʻOia mau, i te taperaʻa mahana hora 6 i Punaʻauia ia, te reira e tupu ai, tē faʻatupu nei ia te tāʻatiraʻa SOS Suicide, te taʻoraʻa parau, i niʻa i te tumu parau nō te onohi, e tātara atoʻa mai te taote Amadeo, te tumu parau, te hiʻoraʻa i te fenua farāni, i niʻa i te tumu parau, e te hiʻoraʻa atoʻa i roto i te mau fenua nō te ara moana. ʻAe. Tē vai ra hōʻē tauiraʻa, nā ʻō tātou e tōmānā nō te mau mūtoʻi ānei, nā reira tātou e parau, raʻatira faʻatere. E taui ia te raʻatira faʻatere o te DSP, roto i te mau ʻāvaʻe i muri nei, e faʻaruʻe mai ʻo Séraphin Para i tō tātou nei fenua i te ʻāvaʻe Māti, e tere atu ia ʻoia i te ʻoire nō Dijon, e monohia mai ʻoia e François Perrault. E aha te parau ʻāpī tiripuna nō Papeʻete i teie mahana, Chiquita? Tē haʻamanaʻo ra paha ʻoutou i teie nā taʻata i tāpeʻa ʻē na hia i Nuʻutānia, e piti rāua, terā ʻua horo rāua i te hau nui, i mua i te tiripuna, nō te huru tāpeʻaraʻa ia i Nuʻutānia, tō rāua māuruuru ʻore, terā ʻua faʻaoti te tiripuna i teie nei poʻipoʻi, e faʻataime i te haʻavāraʻa. Terā hōhoʻa teie i tāvirihia mai nā tātou e Gilles Luco. ʻAe, ʻoia hoʻi mai tātou i te fenua nei, haere roa tātou i Raʻivavae, Chiquita. ʻOia mau, i Raʻivavae ʻua tae atu ia te tōmitera teitei Jean-Pierre Laflaquière inanahi i te hehei ra, ʻua fāriʻi pōpōhia atu ia ʻoia i te ʻāpoʻoraʻa ʻoire, ʻua vauvauhia atu iāna te mau ʻōpuaraʻa rarahi a te ʻoire mai te pape mā nei, e tātoʻa i te purōmu faʻaʻati o te motu, e te hōʻē uāhu tāpeʻaraʻa pahi atoʻa, terā te tahi nō te mau hiʻoraʻa, te tahi tāpeʻaraʻa pahi tāʻie i Raʻirua, terā mau hōhoʻa teie e tāviri atoʻa mai nā tātou e Arthur Tiariʻi. Pae nō tātou i Raʻivavae, Chiquita? I Raʻivavae nō te mea ananahi, ananahi mahana toru, tē faʻatupu nei ia te tāʻatiraʻa a Pāruru ia Raʻivavae te tahi taʻahiraʻa, nō te faʻaʻite i tō rātou manaʻo ʻinoʻino, inaha, tē paohia nei tō rātou nei roto moana, nō te taepuraʻa mai ia teie aruaru e vai nei i ō rātou, terā ananahi ia te reira e tupu ai. ʻUa tano tō Raʻivavae. Faʻaroʻo tātou ia Raʻivavae, ē? Hoʻi roa mai tātou te fenua nei. ʻUa ʻite tātou teie pahi, e pahi pinepine teie e te tere nā Raromataʻi, ʻo Vaianu tōna iʻoa. Tē faʻaineinehia ra ʻoia, e ʻāfaʻihia atu tua, haʻapaʻo-ʻino-hia atu, e ʻere ānei? Nehenehe e parau e 27 matahiti tō teie pahi tāviniraʻa mai tō tātou mau taʻamotu, te fenua Matuita nei, ʻaore ia te fenua Tuhaʻa Pae mā, e tae roa mai i Raromataʻi, terā te fātata mai ra ia te mahana ʻoia e tūpitahia ai, teie mai te mau hōhoʻa tāvirihia mai e Hiro Terorotua. Aranui te iʻoa mātāmua ia o teie pahi uta tauihaʻa. ʻUa tāvini nā mua ʻoia i te mau fenua Matuita mā, hou ʻa riro atu ai te taiete Tuhaʻa Pae i te ārea matahiti 90. Nō muri roa nei ʻoia te tereraʻa i te pae Raromataʻi. Vaianu tōna ia iʻoa hopeʻa i topahia tae roa mai te matahiti 2008 i tāpeʻa-roa-hia ai tōna mau fanoraʻa, tōna ia pēnoaraʻa i Motu Uta. Teie nei tā tāua e vaiiho noa mai terā, ʻeiaha roa atu e ravehia terā pahi, nō te ʻāfaʻi vāhi ʻē, nō te tūpitaraʻa. Nō te mea, e fifi rahi tō niʻa tēnā pahi, ʻa tahi, i roto te pahi, tē vai ra, ʻua maʻiri e 7000 rītera mōrī hinu. Tē vai atoʻa ra te tahi mau parau fifi i niʻa i te mea parauhia amiante, te tumu ia mātou e ani ai te fatu teie nei pahi, ʻa faʻaʻohipa paha tātou, ʻia tātara tāua, pauroa te mau ʻohipa viʻiviʻi, i niʻa i te pahi, nō te tūpitaraʻa iāna. Taʻa noa atu te hāʻiriʻiri nō te mata o te mau rātere, te viʻiviʻi o tāna e nehenehe e haʻaparare i roto i te moana, tei rave-rū-hia. Nō reira, ʻua ani te faʻatere o te uāhu ʻia haʻavītihia te tātara i te mau hinu e te mau viʻiviʻi. 12,000 rītera mōrī, tae noa atu te mau hinu, tei pāmuhia mai. Teie ia e hiʻopoʻahia nei. Quelques toutes petites choses à terminer. Tē toe ra te tahi mau mea riʻi e tāmā, mai te mau punu pēni, mea faʻaruʻe, e te tahi ā mau viʻiviʻi riʻi e toe faʻahou nei. De liquides qui ne sont pas encore complètement dépollués, quoi. Hāmanihia i te ārea matahiti 67 ra, tē toe ra i teie pahi, e piti mahana nō te tāmā maitaʻi iāna, hou ʻa tūpitahia ai. I niʻa atoʻa i teie nei parau tātou e taʻa ʻē roa ai, ʻia fārerei ā tātou ananahi, māuruuru e pārahi. ʻOia, māuruuru maitaʻi Sikita, terā tā tātou mau parau ʻāpī, haʻamanaʻohia atu nei, hora 6 te ʻāfa, tā tātou ia veʻa i te ahiahi, e tae noa atu i te hora 7, te veʻa farāni hoʻi, mai te mātarauhia tātou. Haere ra tātou i mua, te tahi ā mau manihini nō te hora. Tāmui mai. Jean-Claude et Tony, bonjour. Bonjour. Alors, vous venez nous parler d'un projet que je nommerais ou que je qualifierais d'extraordinaire. Oui, on peut dire ça, mais tout à fait réaliste quand même, hein. Réaliste, ça, c'est sûr. Oui, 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 tout à fait. C'est pour répondre à la question des encombrements routiers en Polynésie française, on les connaît. Depuis le temps qu'on en parle. Alors, on avait eu plein d'autres projets, hein, depuis ces 10 dernières années, voire 20 dernières années. Et là, vous, vous avez eu l'idée du, comment on appelle ça, métro-câble ? Oui, métro-câble ou tram aérien ou téléphérique urbain. Donc, c'est un transport par câble. Donc, on est en l'air, je dirais, hein. Et c'est un des gros atouts de ce type de projet, c'est que, comme on est en l'air, on gêne pas grand-chose au sol. Donc, il y a très peu d'emprise au sol, très peu de gêne pendant la construction. La construction aussi est assez rapide. Quand vous dites rapide, c'est quoi ? 1 an, 2 ans, hein, oui, voilà. C'est vrai ? Oh, après, il faut trouver les sous, quoi, c'est ça ? Alors, oui, au niveau du financement, c'est en gros 1 à 2 milliards par kilomètre. Alors, ça peut paraître beaucoup, mais on a chiffré, les encombrements routiers coûtent à la collectivité, particuliers, entreprises, et cetera, en gros 10 milliards par an. Ah oui, donc, alors, ce projet, il démarrerait où ? Alors, ce projet, nous ne sommes pas des spécialistes, hein, je voudrais dire d'abord. Nous sommes une association. Bon, on a quelques compétences, mais on n'est pas des spécialistes du transport et de ce mode de transport. On est en relation avec un spécialiste de métropole et on travaille là-dessus bénévolement, sans arrière-pensée financière ou autre. Quand vous dites vous êtes une association, vous parlez de l'association 2D Attitude. 2D Attitude, exactement, oui, c'est ça. Alors, qui œuvre pour l'environnement, hein, ça, si vous ne le saviez pas, voilà, maintenant vous le savez. Le développement durable en général. Et donc, pour revenir à ta question, le trajet, bon, on pense que dans un premier temps, ce serait depuis le camp d'Arue, disons, jusqu'à Outumaoro à peu près, hein, ce serait déjà pas mal. Pour désengorger la ville de Papeete. Parce que moi, ça y est, j'imaginais déjà le métro-câble pour aller jusqu'à Taravao ou à Tautira. Bon, c'est pas le projet premier, on va dire ça. Non, c'est pour vraiment désengorger la ville, mais on peut imaginer très bien des voies latérales pour aller desservir un lotissement en hauteur, un lotissement social par exemple, ou des résidences, ou des vallées. Ça, c'est tout à fait envisageable également. Les études nous le diront. Nous faisons venir en mai-juin un expert qui pourra faire une pré-étude. Nous avons obtenu un financement pour cela. Pour chiffrer ça plus précisément, pour dire quelles pourraient être les difficultés. Voilà, et les trajets également. Alors, nous qui, en Polynésie, avons beaucoup de problèmes de terre, là, ça veut dire qu'il y aura peut-être quelque chose à faire aussi à ce niveau-là, non ? Alors, non, il y aura très peu d'emprise foncière parce que, si vous voulez, il faut des pylônes pour soutenir le câble et les télécabines. Mais ces pylônes, c'est 4 mètres carrés à la base, donc c'est rien. Ça peut être mis sur des plates-bandes, au milieu des voies routières, ça peut être mis... Et pour les gens qui verraient un truc comme ça se monter à côté de chez eux, quelle serait leur réaction ? Je sais pas, est-ce qu'ils vont se dire : « Oh, ça va faire du bruit, ah non, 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 moi je vais faire tout de suite une pétition, je vais dire contre » ? Au niveau du bruit, non, il y a très peu de bruit, c'est extrêmement silencieux. Il y a quelques petits cliquetis au passage sur les pylônes, mais ça n'a rien à voir avec le transport par voiture, hein, ou par tramway terrestre même, hein, qui serait moins de bruit. Au niveau, ça marchera à l'électricité ? Alors ça marche à l'électricité, mais un des gros avantages de ce système, c'est qu'il consomme très peu d'énergie, environ quatre fois moins que le tramway terrestre. Donc là, c'est un gros atout pour la Polynésie parce qu'on est très dépendant du pétrole, hein, donc ça, c'est très important. Donc ça voudrait dire que si ce projet se réalisait, j'habite la côte Est et je veux aller en ville, par exemple, là, il y aura plusieurs arrêts, le métro fera plusieurs arrêts ? Alors, oui, il faudra ce qu'on appelle des gares ou des stations. Il y aura des stations tous les, disons, 1 kilomètre en moyenne, à peu près. Et combien de temps ? Bon, vous avez déjà calculé ça par rapport à une voiture ? Combien de temps je mettrais, je sais pas, imaginons du point de départ, vous avez dit Arue, c'est ça ? Beaucoup plus rapidement qu'en voiture, surtout aux heures de pointe. Aux heures de pointe. Et sinon, au niveau de la vitesse, c'est tout à fait, c'est même supérieur au tramway terrestre. Donc, c'est tout à fait convenable. Et au niveau débit, c'est-à-dire nombre de passagers par heure, c'est supérieur également au tramway terrestre de très peu, mais c'est très comparable. Alors, il faudra laisser les voitures, il faudra prévoir un parking aux extrémités. Alors, bien sûr, voilà, dans tous les modes de transport, il faut des parkings, hein. Mais je voudrais aussi ajouter une chose, c'est que, bien sûr, il faut penser tout ça globalement en interconnexion avec les autres modes de transport, avec les trucks, avec les... Oui, alors j'allais y venir justement. Est-ce que les trucks vont pas se sentir un petit peu en danger en se disant, voilà, si jamais il y a un métro qui arrive, nous, on va perdre notre boulot, par exemple ? Non, je pense pas, parce que je pense qu'une fois qu'on aura un petit peu désengorgé les voies de circulation, à ce moment-là, on pourra leur accorder peut-être des voies spécifiques aux trucks. Ah, ça, ce serait une bonne idée. Voilà. Et puis également, ils pourront desservir des lieux qui ne sont pas desservis actuellement, par des petites navettes, par exemple, des choses comme ça. On a déjà chiffré aussi, enfin, une idée de combien ça coûterait à l'usager de prendre le métro-câble ? Non, pour l'instant, non. Non. Mais je pense que c'est tout à fait dans le... Dans le domaine du raisonnable. Voilà, oui, oui, tout à fait, oui, oui. Vous avez présenté ce projet la semaine dernière. Oui, à la presse, oui. Comment est-ce qu'il a été accueilli ? Alors, bon, il a été bien accueilli. On a vu sur les réseaux sociaux les réactions. Non, non, c'est très... On vous a pas traité, je sais pas moi, de fou ou que sais-je encore ? Bon, il y a toujours quelques personnes qui... Une ou deux personnes. Mais dans l'ensemble, les gens ont bien réagi. Dans l'ensemble, oui, très bonne réaction. Il y a eu même un petit sondage sur une chaîne, là, et c'est très positif. C'est très positif dans l'ensemble. Est-ce qu'on peut dire que vous avez reçu déjà une bonne nouvelle ? Oui, bah, puisque nous avons une subvention qui a été accordée par le Sénat, via monsieur... C'est même une merveilleuse nouvelle, ça. Voilà, monsieur Richard Tuheiava, on est très content et on le remercie. Ça nous permettra de faire une petite étude préliminaire pour caler les choses. Et ensuite, bien sûr, il faudra des études plus poussées, mais là, on a bon espoir. Oui, puis de toute façon, c'est des choses qui existent déjà ailleurs, donc on a déjà les exemples. Après, il faut juste voir comment on fait pour l'implantation dans notre pays. Tout à fait. Il y a des exemples très pertinents, en Amérique du Sud notamment, hein, et donc il n'y a pas de souci de ce côté-là. Si vous voulez plus d'infos, vous allez sur le site de l'association 2D Attitude, c'est www.2dattitude.org. Il y a aussi une page Facebook 2D Attitude. Le numéro de téléphone, on peut le donner, 26 96 88, hein, c'est un numéro qui s'affiche aussi sur votre site. 26 96 88, vous dites : « Oh, le projet Métro-Câble, qu'est-ce que c'est ? J'ai besoin de plus d'infos. Ou moi aussi, j'ai envie de participer en tant que bénévole parce que j'ai peut-être des compétences sur tel ou tel autre autre chose, on peut vous rejoindre ? Bien sûr, vous pouvez nous rejoindre, participer aux réunions qu'on anime pour faire avancer le projet. Et autrement, tout à fait, ça, volontiers. Et pour rejoindre l'association, ça coûte combien ? Pour devenir membre de l'association ? Je crois que c'est 2500 francs par an. 2500 francs pour l'année, hein. Oui, voilà, c'est très raisonnable. Et vous avez toujours besoin de nouveaux membres, bien sûr. Tout à fait. Alors là, on sera très heureux. Voilà. Merci Jean-Claude. Merci. Tony Adams, tā tātou manihini. Tony, ʻia ora na. ʻIa ora na, ʻia ora na. Nā ʻō mai mai i ʻō nei, mātaʻitaʻi rāua terā mea i roto i te tere, nā ʻō ra ʻoia, ʻī. Poʻi nō tō rātou. ʻĪ, te ʻohipa nei, ʻaita tātou nā raro aʻe i te fenua, tē haere ra tātou nā roto i te ao ra. ʻO tano tō hoa ra, nō te mea ʻua rahi roa te pereʻoʻo i Tahiti nei, ā, i roto i tā ʻoutou hiʻoraʻa. E, tāʻu e haʻapāpū i teie mahana, e nehenehe mātou te mau ʻaivānaʻa, e nehenehe mātou te mau ʻona. Nō roto mātou i te tāʻatiraʻa de attitude, ʻua feruri mātou e aha te fifi e nehenehe e tātara tō tātou tereraʻa pereʻoʻo. E mea nā reira e fā mai ai teie ʻōpuaraʻa tā mātou, fāfā atu ra mātou, e aha te mau faʻanahoraʻa e nehenehe e ʻāfaʻi mai tō tātou fenua. E nā roto ia i teie tā mātou mau tītorotororaʻa, mau mai ai teie faʻanahoraʻa, nā roto ia i te ao ra, te tere haere. E terā rā, ʻua ʻite ʻoe i te hōʻē tāʻatiraʻa, ʻaita tāna e faufaʻa. Nō reira, ʻua noaʻa ia mātou te hōʻē tino moni, hōʻē mirioni e 300 farāne, nō te faʻananea atu te mau māʻimiraʻa i niʻa i te faʻanahoraʻa. Nā roto mai i tēnā i te toʻofa Tuheiava, nā roto i te moni a te ʻāpoʻoraʻa, nō ʻEuropa? Ia, nō Farāni. Nō Farāni. Nō niʻa paʻi i tāna tuhaʻa. Tāna tuhaʻa. Te auraʻa, e aha tā ʻoutou manaʻo ra, e haʻamata nāhea? Nā te pae hitiʻa o te rā, toʻa o te rā, i Papeʻete? Nā teie mau tītorotororaʻa e parau mai. Tā mātou e feruri ra, nehenehe ānei nā ʻOtumaoro e haere ʻārue. Te reira paʻi te vāhi fifi roa aʻe nō te mau pereʻoʻo. E ʻite hoʻi tātou i ʻOtumaoro, e haʻamauhia te tāpeʻaraʻa pereʻoʻo, e riro e ʻuma atu mai i te mau fauraʻo, nō te tere mai i Papeʻete nei, ʻaore rā nō te haere roa atu i ʻārue. Terā te mau feruriraʻa, nā te ʻaivānaʻa e tae mai i te ʻāvaʻe mē, ʻāvaʻe tiunu, nāna ia e parau mai ai, nehenehe ānei e ʻōpua, ʻaore ʻaita. Te auraʻa, mai te peu e haere ʻōna i roto i tōʻu ʻāua, e ani ʻōna nā mua i te parau faʻatiʻa, nehenehe ānei ʻōna e haʻamau hōʻē pou. Nō te mea, tē hiʻo ra ʻoe i te hōhoʻa, haʻatata pauroa te mea 100 mētera paha, haʻamauraʻa pou e, ʻetaʻeta teie parau. Kirometera. E, hōʻē kirometera. E, nehenehe hōʻē kirometera. E, fifi roto i te ʻōpuaraʻa, terā ia te pou, nō te mea 10 mētera tōna i teitei. E, terā rā, te mau mea faʻahiahia, e 4 mētera atu ïa, nō te haʻamau i te pou. Te auraʻa, i te pae, e roto i te mau, tā mātou mau feruriraʻa, i te pae e roaroa te mea nō te haʻamau i te ʻōpuaraʻa. Roto noa i te ārea hōʻē matahiti, piti matahiti, nehenehe haʻamau i te, tae noa atu i te mau ʻōpuaraʻa, haere e 5 matahiti, 10 matahiti, e oti ai. Terā te hiʻoraʻa tā mātou i tāpeʻa mai, nō te faʻaʻōhieraʻa paʻi i te mau faʻanahoraʻa. E mai tāʻu parau atu, e 4 mētera atu ïa, nō te haʻamau i te mau pou. Parau mau, e nehenehe mea haʻaviti ïa mātaʻitaʻi na i te mau pou. Teie nei, nā tātou paʻi e feruri, e aha tā tātou hinaʻaro ra. I roto i te pereʻoʻo e riro e māniania noa ai. E ʻua nūmera tō mātou, te fifi paʻi e tupu i roto i te mau tereraʻa pereʻoʻo, tē haʻamāuʻa nei tātou pauroa i te mau matahiti atoʻa, 10 miriā. 10 miriā tā tātou e haʻamāuʻa ra. I te mōrī, mōrī pereʻoʻo. Ia atoʻa, i te mōrī, i te mea nā, i te tereraʻa o te mau pereʻoʻo, i te mau taiete, nō te mea te mau taiete, te mau mahana, e haʻamau rātou i te hōʻē fare, pae toʻa o te rā, e hōʻē pae hitiʻa o te rā, e tāpiti ïa tā rātou mau haʻamāuʻaraʻa. Tano maitaʻi ʻoe Tony, faʻaroʻo mai na ʻoe Tony. Mātou e tapariʻi te mataʻeinaʻa mātou. Nō ʻō roa mātou i teie ra hitiʻa o te rā. ʻIa faʻaruʻe mātou i te ʻāhea te hora 3 te ʻāfa. Hora 3, ʻua tere mai tāpapa te ʻohipa i Papeʻete. Nō te tae noa mai ʻoe i ʻō aʻe, mai te peu ʻua ora i ʻō aʻe, ʻua ora. Mai te peu faʻaruʻe hora 5 te ʻāhea ta, ʻua oti i ʻō aʻe. Embouteillage. ʻUa haere Guilan Noël roa mātou i ʻō aʻe i Papeʻete. Te auraʻa, terā manaʻo, mai te peu tē faʻaroʻo mai ra tātou, ʻa tauturu. Terā te hōʻē pāhonoraʻa. Terā. ʻAita mātou e parau ra e faʻaʻore te mea nā te mau pereʻoʻo mataʻeinaʻa, e faʻaʻore te mau faʻanahoraʻa. Ia, ia. Au contraire, faʻatuea paʻi terā mau tere o te mau fauraʻo. Māuruuru maitaʻi Tony, e hoʻi mai tātou i niʻa i terā tumu parau, e tāmoemoe ʻoe ia ʻoutou te mau mahana haere mai nei, c'est vrai ānei, e ʻia tupu hoʻi. E, c'est pas un poisson d'avril. Non. Mai te peu e salala nō tātou. ʻUa fifi, e hoʻi ā mai ïa. Māuruuru maitaʻi, Tony. Oui, tu voulais rajouter quelque chose, Jean-Claude ? C'est assez sérieux, hein, je dirais. Oui, c'est pas un L'Agence française de développement nous soutient dans cette action. est prête à financer la suite des études, si le gouvernement et l'État se mettent d'accord pour lancer le projet. Alors rêvons là, ce serait pour quand ? Non, faut pas rêver. Si, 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 rêvons, ce serait pour quand ? Oh, il faudra 3 années, peut-être. 3 années, d'ici 3 années. La prochaine équipe qui va gagner, là. Oui, bon, ben voilà. À eux qu'on va présenter. Et est-ce que vous avez besoin de personnes pour travailler sur un sujet ou un autre, je sais pas moi, un comptable ou je ne sais quoi, vous auriez envie de faire une annonce ? Ah, pour l'association de Béatitude, oui, par exemple, on a un projet qui est très intéressant qui s'appelle Fedescole, qui est un forum d'initiative sur les écoles, le développement durable dans les écoles. Donc vous auriez besoin de quoi, de profs ? Oui, par exemple, de professeurs ou de gens qui seraient intéressés par l'éducation et le développement durable. Bon, alors notez bien leur numéro de téléphone, c'est le 26 96 88. Merci Jean-Claude et merci Tony. Merci bien. Māuruuru. Māuruuru. Hai. Nā ʻō ra vau ē, teie mahana e ʻamu mātou i te māʻa Tahiti, tē ʻāfaʻihia mai nei ʻo Sani nō te puʻe mātou, nō te ʻamu tātou i te māʻa Taiuare, nā reira hia mai au. Tōraro, tāmui mai. Hai. Janine, bonjour. Bonjour Lannick, bonjour Mario, bonjour tout le monde. Comment on dit bonjour en vietnamien ? Chào. Chào. On dit chào anh, ça veut dire bonjour un homme. Chào chị, bonjour une femme. Et chào em, bonjour quelqu'un qui est inférieur, qui D'accord, quand on est plus jeune. Ah, qui est plus jeune, voilà, d'accord. Le Nouvel An vietnamien correspond à la même date, évidemment, que le Nouvel An chinois, que tout le monde connaît. Donc, ça sera ce dimanche que vous invitez au sein de votre association à partager un repas vietnamien. Voilà. Pour fêter le serpent qui arrive. Le serpent d'eau. Le serpent d'eau. Et c'est bien, c'est de bon augure, le serpent d'eau ? C'est plus calme que le dragon l'année dernière, en tout cas. Et puis, ben, on souhaite tous la paix. Et comment ça se passe au Vietnam, si on doit comparer les coutumes au Vietnam et en Chine, ou ce qu'on, nous, on a l'habitude de voir ? Ben, c'est la même chose. En fait, comment on peut dire, on nettoie les maisons, on fait toutes les propretés pour le corps, pour la maison, pour le manger. On fait un grand nettoyage de printemps sur nous et sur notre entourage. Voilà, on oublie l'année dernière et puis on souhaite toujours des bonnes choses l'année après. Et qu'est-ce qu'on mange ce jour-là ? On mange des choses qui est riche, mais qui peut nettoyer aussi le corps, ça veut dire des légumes, des fruits surtout, et surtout comme si on demande un pardon ou on efface des choses, eh ben, on essaye d'être plus saine possible. Alors, l'association que vous représentez aujourd'hui, comment s'appelle ? Dites-nous comment. C'est l'association Fare Vietnam, mais ça, c'est bénévole parce qu'on vient d'essayer de trouver des Vietnamiens qui sont sur territoire et pourtant, il y en a beaucoup dans le... Mais c'est la première fois que justement une association se met en place. C'est pas moi, c'est plutôt Chami. Moi, je suis là depuis 30 ans. Et par contre, ben, c'est comme dans tous les pays, les gens, ils travaillent, ils n'ont pas le temps, et puis l'organisation, tout ça. C'est pour ça, on a fait un début bénévole pour... Alors, du coup, vous invitez tout le monde, donc les gens qui voudraient éventuellement rejoindre votre association, mais tous les gens qui adorent manger vietnamien, à vous rejoindre ce dimanche. Oui, mais le problème, c'est que les places sont limitées parce que cette fois-ci... Donc il faut se dépêcher. Est-ce qu'il reste encore des places ? Non, c'est complet. Ah, zut, il n'y a plus de place. C'est complet, mais on promet, si les gens peuvent laisser des messages et des emails, on va refaire un autre plus grand. Mais c'est bien, ça veut dire que beaucoup de personnes, là, vous en avez eu combien alors pour remplir le restaurant ? Là, on a déjà 70 personnes et le restaurant est plein. C'est plein. D'accord. Désolée. Donc, ben, pour celles et ceux qui auraient envie de participer à ce Nouvel An chinois un petit peu différent, puisque là, on vous propose un Nouvel An vietnamien, eh ben, contactez l'association. Alors, c'est le 77 43 47, vous aurez Trami. Chami et Chami, on dit. 27 37 chez Janine. 77 27 37 pour joindre Janine. On vous donnera ces deux numéros de téléphone sur notre page Facebook. Juste une... Ben, on a plein de gourmets, on a fait plein comme c'est, il y a beaucoup de régions. On va faire des régions régionales, les plats régionaux, ça veut dire... Beaucoup de régions au Vietnam, hein. Voilà, on a trois régions. Il y a le sud, le nord et le centre. Et un peu de tout pour que les gens dégustent les plats que peut-être ils connaissent pas et voilà. Bon, bah, même s'il y a plus de place pour ce dimanche, elle vous l'a dit, Janine, hein. Appelez-les, contactez-nous, contactez-les, et puis plus vous serez de monde, et mieux ce sera, parce qu'ils pourront réorganiser ce repas vietnamien pour fêter le nouvel an chinois et vietnamien, c'est-à-dire l'entrée du serpent, enfin, dans l'année du serpent. Merci Janine, restez avec nous. Et je, vietnamien pour mes compatriotes. Janine kính chúc mừng năm mới các anh chị, gia đình yên vui hạnh phúc và làm ăn phát tài. Voilà, merci Janine. Restez avec nous, je termine juste avec une dédicace aujourd'hui. C'est une dédicace spéciale, c'est pour ça que j'en fais qu'une. C'est pour ma ravissante dulcinée, Atani Timéry. Alors Timéry, j'espère que tu regardes la télé, parce que ça, c'est un message que toutes les femmes, les jeunes femmes, les moins jeunes aimeraient avoir, c'est sache que je t'aime. Je te demande en mariage. Alors, pas moi, hein, Lénaïck, mais c'est ton amoureux, Raimana, qui nous a appelés aujourd'hui au 86 16 25, et il veut que tu l'épouses. Alors maintenant, il suffit que tu l'appelles s'il n'est pas à côté de toi, ou bien tu lui dis oui ou tu lui dis non. Et surtout, vous nous tenez au courant, hein, vous nous rappelez après. Allez, on se fait plein de gros bisous. Mario est allé juste à la cantine à côté. Nous, on se retrouve demain, bien sûr. Gros bisous et merci Janine, merci à tous nos invités. Merci Lénaïck, merci tout le monde. Au revoir. Mario, où es-tu ? Mario, il est parti à côté à la cantine parce qu'aujourd'hui, ah, ça y est. Nō te faʻahoperaʻa i te faʻanahoraʻa Fare Māʻohi tā tātou, nō te mea te mea e faʻanahohia ai teie ʻōroʻa nō tō mātou hoa iti ʻo tē haere atu i te retraite, ʻoia hoʻi ia Papa Mokio. Nō reira, tē parau nei mātou ia Mokio, ʻia maitaʻi i te tau faʻafaʻaearaʻa. I roto maʻa taime iti, faʻanahohia ai teie tāmāʻaraʻa, matahiti tō teie mahana. Māuruuru fārereiraʻa, ananahi tātou fārerei faʻahou ai.